Hi guys, maayong adlaw kanatong tanan guys. Magchika-chika lang taron guys kay wala mi badayon karon guys, wala mi madayon og adto sa kanang ospital guys kay nagprocess ko man dai sa PhilHealth guys sa MDR niya guys basta umagad na mo. Nya ipabalik ko man dai ugma, murag ugma na jud siguro mi guys maka tagbo nila guys. Abi ninyo guys sa pagkakaroon og gimingaw na jud ko sa akong apo do. Wala na ko makita karong adlaw. Mingaw lahi dai jud ni guys na tinuod jud lang gingon nga kanang sa mga karaan nga kung malula na ta lahi jud ay kaysa kuan guys kay ngano i-share lang nako guys no sa akong kasinatian karon no isip ko sa kalula karon guys no lula naman jud ko no lula nako guys 40 anyos ko karon anak ko'y apo mo na nga nakaanak ko nga lahi jud ay kay kanang pirmindi ta malipayon excited nga makita na to tong apo ana ba sa ako arasan nga part guys sa ako arasan pamati guys nga inaana akong gibati ambot lang kahasad sa uban guys basta ako kanang simple ra jud kay kung pagkatao guys lipay jud kay ko nga nakakita ko kung apo kay makumpara man gud nato sa lain guys ang ubang ginikanan kay ang ilang anak nga minyo masuko kay nagpagpangandoy sa kinabuhi anak guys ba nya ako guys kay simple ra ko guys kay kanang wala na ko laing choice kay nahitabo naman jud na may ginang nahitabo na anak kay positive dili negative salamat sa ko guys nga akong anak minyo kay kapahuway na ko guys oy tungod sa akong anak ulitaw nya manis ko baya guys nya mag-uol kay ko kay magsigin di ko katugog bubuntag kay magsigin ako og kuan kuntak nga asa na ya kapadis diskuhan nabuntagan sa diskuhan na guys ba na kanang rapog na natruma ko anang about na akong inaana nga sitwasyon guys ba nga dili na magpuyo og kanang gikan sa trabaho ato sa diskuhan manis ko ana mo na nga karon nalipay ko nga naminyo na akong anak kay kanang himutang na siya guys dili na gyud siya magsiglaag makatiman lang siya sa iyang anak ug asawa ana guys ba nya lipay kay ko guys isip ko sa ka apuhan guys nalipay jud ko kay nangandoy jud ko guys oy nga naa ko'y apo kay ako magliko agbasi guys nga akong ginikanan ba sa una among mga igsuon nga magguwang ako wala jud nagminyo puro ulitaw nya natiguwang na sila guys wala pa sila apo kung pa ko nagminyo og sayo guys kung pa ko nagminyo og sayo dili sila kakitag apo namatay na lang sila muna nga ako jud pirmiro sad nga nakahatag og apo sa akong ginikanan guys kay mauman guys nga naminyo ko nakaanak ko nya dayon nakita nila ilang apo nalipay sila kay mintras buhi pa sila pero mintras napata diri sa kalibutan guys ang ako ang ganahan guys nga makakita jud ko sa apo nako guys kay dili biya ta mugamot aning kalibutan lumalabay biya gid ka aning kalibutan na guys nga mao na nga nang bahalag pobre guys basta malinaw nagpupuyo malipayon okay ra kinan ako guys basta may lang jud og panglawas niya ang ako ang kuan guys lipay jud ko para makibaw jud mo guys ako lipay jud ko grabe ako gining i-share ninyo bahala og unsay ka istorya ninyo nako basta i-share nako ninyo lipay jud ko isip ko sa kaapuhan ya